posachedwa apa tikuonesani press briefing ya SIDED imene imasogozedwa ndi Silvester Namiwa. Iwowa bungwe limeneli ndi mmodzi mwa omenyera ufulu mdziko lino la Malawi, ndipo lero lino abwera kufuna kukamba nkhani zingapo pamene dziko lino likudikirira kukalumbiritsidwa kwa President Professor Peter Mutharika loweruka limene likuzali. Tatiye tikhalepo mpo timvetsere kuti Silvester Namiwa ndi bungwe lawo la SIDED lero lino alibweresera zotani. Kupereka mpata kwa anthu omwe akusunga ndalama zakuba kuti kuyimitsa makontrakt onse amigodi. Popeza boma likutulukali linkakonda kugwira ntchito ndi madobadoba, makontrakt onse omwe linasayinira akuyenera kuti awunikidwenso. 4. Kufufuzanso za ngozi ya pa 10 June 2024 kuchikangawa. Amalawi akuyenera kudziwa chilungamo cha zomwe zinachitika pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8. 5. Kupezeka kwa shuga. Kwa Amalawi ambiri, shuga tsopano ndi chinthu cha mtengo wapatali. Boma likudzali liwoze kampani ya Salima Sugar ncholinga chothana ndi kusowa kwa shuga wa Ilomvo pansika. 6. Kukwera kwa ngongole ya boma. Pakadali pano titha kunena kuti dziko la Malawi lilibe ndalama kamba kamoyo kokonda ngongole ka boma la chakwera. Choncho boma likudzali likhazikitse komiti yapadera kuti ikambirane ndi mayiko ndi mabungwe kuti alikhululukire ngongole dziko lino. Pomaliza, bungwe la SIDED likukumbutsanso Amalawi kuti ali ndi mphamvu zonse zoonetsa kuti atsogoleri omwe awasankha akugwira ntchito yomwe anawasankhira. Kalatayi yasayinidwa ndi mkulu wa SIDED Silvester Namiwa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Comrade Nyanyiwe Soko potiwerengera chikalatacho mwawerenga bwino kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwalo lino ndofuna kumalandirizana padakana pano pandipereke kwa Comrade Asabuni Phiri ali ndi zotaonjezere. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Comrade. On a lighter note, Happy New Year to all of us, for we are meeting in another year soon after elections. Congratulations have been well put in order by our Executive Director. So let me just jump into a few things, adding to the statement. On the foreign policy, we expect the new government to consider joining the stance taken by other SADC countries in condemning the Palestine genocide. As we are all aware that Malawi is a signatory to the Genocide Convention and a member of the Human Rights Council. This to me is an issue of interest, since I am also the national coordinator of the Malawi Palestine Solidarity Movement. On unemployment, the incoming government should consider establishing a youth fund targeting the age of the first-time voters from 18 to 23 years. The funds should be accessed through a digital wallet with a grace period of 3 months, tailor-made for production for input, substitution, and value addition. On top of that, the incoming government should also push down the lending rate to maybe not more than 16% from the current 24%. As the Executive Director was reading the statement, someone sent me a message. This message was about the school fees. So I think I have to say something in Chichewa. Mafusa kunjaku akuti ena ma officials aboma limeri kulamula ayamba kwamema anthu kuti ayi pajana kulonjezani za school fees amene anawenawa ndiye mwina atenti tipite kunsewu kuti tikaende kuti poti anathu akulipiritsidwa school fees. Ndiye ni mafuna tinene kunena kuti ayi I think ngati Malawi pena pake tizinena zinthu mwachilungamo. Tosefe ni femboni kunena kuti no boma limene Malawi alivotera
president wake Lero sanalumbiritsidwe, kusonyeza kuti tikunena pano amene akulamulabe ndi Malawi Congress Party. Komanso nduna ya zamaphunziro paja nduna zidathetsedwa, ndi kuti nduna yatsopano ya zamaphunziro sinasankhidwe. Kuphatikiza pamenepo paja program imeneyi imafunikiranso ndalama. So tikunena pano budget yokuti mwina akhoza kuponyera kumeneyi kusanakhale pansi ndi kukambirana. Komanso lolemba likubwerali ana akamapita ku school akhala kuti akupita sabata yachitatu, kusonyeza kuti no school calendar idayamba kale. So ndimafuna ndipemphe kunoti yayi I think amene akupanga zimenezo tideke panopa tikuyenderabe mmene zidalili mbuyo koma ife ngati asideti nkhani imene tikuyangana mwachidwi ndipo ndomemeko zomwe takambazi kakhaliza chitika tidzabweranso pano ndikunena kuti kodino tili pati. Zikomo kwambiri executive director. Executive director kuti mwina zinthu zina zimene nakambazi ndikhoza kuzikambaso mchichewa. Choyamba timakamba nkhani ya ku Palestina. Kunena kuti tindi chiyembekezo kunena kuti no boma limene kubwera ili alionetsetse kunena kuti likapita kuja ku United Nations kwa vota lisakavote kuti nkhondo imene ija ipitirire. Ife tikufuna kunena kuti no likhale limodzi kapena ilolo likhale limodzi mwa mayiko amuno musadiki amene akulimbikitsa kunena kuti kumene kuja nkhondo ija ithetsedwe. Inu mukudziwa taona dziko la Malawi mbuyomu likupita kumene kuja nkumakavota kunena kuti nkhondo imene ija ipitirire, ana azimayi komanso achikulira aziphedwa. Ndife takhati kunena kuti yayi chanzeru nchani kukavota kuti ma Arabs kapena kuti Ayuda aziphedwa kenako nkumapitanso kumwe kuja nkumakapeza abale yawo ma Arabs nkumakauza kuti yayi tathandizeni nkhani za mafuta. So tsiku lina adafunsa comrade Namiwa kuti kodi Malawi what are we smoking. Cha number 2 pa nkhani imene yokhuzana ndi kulemba ntchito achinyamata. So ife tikuyembekeza kuti boma limeneli ndithu liwonetsetse kunena kuti achinyamata ambiri peza mwayi umene ndithu othandizidwa makamaka ma program ngati angongole makamaka achinyamata amene ndi akumusi amene mwina make avota koyamba mu zaka za 18 komanso 23. So tikuyembekeza kuti boma limeneli zimenezo lichite. Komanso mongonjezera tikupempha kunena kuti mwina interest rate imene kuti boma limene likubwerali litayesa kuti litsitse ndithu pa mulingo osaposera 16% kuchokera pa 24% imene tili panopo. Mwachidule executive director zikomo kwambiri. Mukayang'anisisa sindili ndekha tili kwambiri komano mwina timangofuna tombere nkota ndikuzote muli mafunso ambiri. Tipereka nthawi yambiri ya mafunso mtima pansi. Ansonda amakonda kunati paize mukhale paize tibwereke chiyankhulo cha ansonda mwa itipereka wa mafunso. Koma nkhani zimene tabwerenga mu Chingerezi mucho komanso nawerenga mu Chichewa timangofuna tisindike kuti uthenga umene tabwera nawo ndonena kuti Amalawi anaponya voti yachipsera mtima. Ndiye kuti anaponya voti yachipsera mtima panali zifukwa zimene achakwera anadera nawo kukhosi. Ndiye lero tabwera pano kusafunira zabwino President Professor Arthur Peter Mutharika amene timangoatchula APM muwanyadira kapena mwachidule. Ndiyeno tabwera ndi mfusanamira zingapo. Nimafuna kuti ndisanapereke bwaloli kwa monedansi zanga kuti aphere mphongo ndizibwereze kunena kuti 1 posachedwa pompa tawerenga mu newspaper ya Daily Times kunena kuti makosana awa achakwera ndi Malawi Congress Party yawo amapanga phwando Amalawi mukuvutika mukudya chiteze mu pasiku amagwisa ntchito 3 billion kwacha mukapanga masamu 3 billion pasiku ndipo ikamatha myezi 4 ikutipasa chani 3 trillion. Ino ndine tigona ndi njala nkumazunguli kumakadya chiteze iwowa amapanga phwando kumagawana ndalama. Ndiyeno ndalama njochuluka ndalama yonse sanayimalize ndalama ilipo ndeti kuwapempha boma laso pano kuti loweruka ali mukalumbira mwapase 30 days masiku 30 information na Malawi ali nawo ndalama zo azisunga ndalama zo abweze. Ndi amene atapase ndalama ayo amene atavomere kupereka mu 30 days kuti mwangoza nangozitenga fana nthu ena ngosaba ena anabadwa akuba ena aja amango namizidwa kuti ayambe kuba. Ndiyeno amene muli osabanu amene muli ndi ndalama munakagula nyumba kunja kapena mziko muno atikuwapempha APM kuti akupaseni masiku 30. Mu masiku 30 mumukabweza misonkho ya anthu mukabweza ndalama za Malawizo zimene tigulire chimanga anthu azidya. Ndiye kuti inu simukhani mulandu. Tipemphanso tapempha APM ubunoke APM amamva kunena kuti amene ati apange comply masiku 30 awa amenewo mwamvere chifundo. Tipempha ife tipitira kupempha
koma kwa amene atapange utambwali kunena kuti ndalama zanatenga ali ndi zinthu zosagwirizana ndi malipiro ake ndi salary yake fati kuziwana atumete mala timalandilira ndalama malaimo ukayamba kuchita utambwali ndiye lamulo likamba kugwira ntchito usanene kuti akundisakasaka ndipo popeza kuti anthu ena nkhutu kumve samva ndiye tikunena kuti bwana mukalumbira ikamata 60 days tisinthe ndalama ichi fa ndalama zazikwirira zafere m'manja asowaina zozochita nkhani ina ndionena kuti mdziko muno pa 10 June kuchikangawa kunachitika zinthu zina kuti mpaka na pano misozi ya Malawi sinaume anda chakwera ni mboni kufa kunena kuti nawonso anali mafunso ndeno nthawi yakwana anonso pano poti pakhate paja wachokapo afusidwe kuti iwe tatiuze amene anakuuza kuti ndege inafika kuchikangawa ndani. So APM mukalumbira lowerukalo anthu akudikira a fresh credible commission of inquiry osati zija anapanga zofuna kuabwatika amalawi maso zija. Tikachoka pamenepo nkhani ina akuluakulu nkhani ya sugar. Nkhani ya sugar Malawi muno ndi achibwana yafika chitonzo. Ndikuyankhula pano sugar kulibe koma tindi kampani ziwiri zopanga sugar. Kampani zo zimapanga phindu ndiye kuti kampani ya Irovo ndi aine yake usasamala za mavuto ainu ndine aine yake usasamala zota Malawi amavota ndiye bwana APM nkhani ya sugar tichedwepo imene muitenge kukhalansi na milioni ofunikira kwambiri fa sugar kupatula kuti amakusira ntchito m'manyumbamo amakhala pachiwiri ndi mafuta akamapezeka amakhuza kayendesedwe kabwino kachuma. Sugar has got a multiplier effect to the economy. So ndi nkhani yofunika kwambiri tichedwepo ndiyeno poyambirira first things first salima sugar ndi athu malemu bingu adali masomphenya kunena kuti tithane ndi mavuto a sugar Malawi mutikhalina na kampani yathu chifukwa manena kuti ndizathu salowa nkhola koma ndizanga ndete ndi salima sugar kumene kuchofunika kuyende sache salima sugar ikonzedwe tiziyangana kumene kuli ndalama zathu. Chinthu china chonena kuti pamuzi pano tinali ndi boma lajera boma limene manguzo kuononga ndalama kumangongola ndalama mwapangira kampeni mboni ndinu Malawi malandira ma 50,000 amapereka ma 50,000 mboni ndinu munaona ndalama za nkhani zikungopita kwa anthu osayenera pamene anthu akuona njala ndiyeno tini ngongole zambiri fa ndalama za mangongola mabanki ena ukene chilo mboma kuti mulipidwe amachita kukatenga ngongole ku bank ma commercial bank tini ngongole zina zakunja ndiye ngongole za mdziko muno sanga tikhululukire fana ngongole ku mabanki akupanga business koma ngongole zakunja titagwada pansi akoza kuti mfita chifundo ndiye tikupemphani kuti bwana APM mukangolumbira lowerukalo mukhazikise komiti tili ndi anthu amalawi ona kuti kunja kwa amadziwa anthu oti akayankhula amamva. We have got people that speaks the language of those people, those donors and development partners. We have got people that have got connections. Bwana apaseni mpata tikhale ndi a high level task force yonena kuti ntchito yake ikhale oti kuyenda kumema mabungu amene tina ngongole kuti atimvere chisoni chifukwa ndikupera kuti mwina anduna za chuma akayamba kugwira ntchito kapena governor atiuza ngongole yathu zikukhala ngati kuti panopa we are bankrupt kuti ndalama imene ikutola MRA tikuyerekeza ngati 1000 ndiye ndi ngongole zomakwana 900 kuti titani tipereke akatere ndalama zogula mankhwala sizipezeka ndalama zolipira polisi sizipezeka ndiyeno mwina nkhasako akatikhululukira tikhala ndi kadanga kuona kuti tipange zitukuko manifesto ija kuti ikwaniritsidwe. Ndimaganiza kuti ndingosindika pa mfundo zimenezo famanena kuti mphini yobwereza ndimene imawala koma this is not a one man show tilipo angapo ndifa cha nthawi ma communities ndizikupasani 1 minute aliyense apere mphongo pa zimene tawerenga ndi zimene tayankhula. Tiyambire kumeneko mayi alinafe ndanga kuchokera ku Balaka. Chitokoze nyumba ino tonse fuata dziwana kale chimene pamene ndifuna ndipereke ndemanga ine ndipa migodi ndipereke ndemanga pa migodi kupempha ku migodi maka ku migodi ine ife anthu aku Balaka tavutika ndi migodi umene wabwera kampani ya potera ndi kwangunga migodi ku Balaka ife takhala tikuvutika muzochitika zambiri nde tikupempha kuti tikupempha kunena kuti boma limeneli talisankhali lithandizire kumbali ya migodi kuti migodi ndimene ikutenga malo kwambiri komanso ikukhanga kuti kupeka chiphinjo kwambiri kwa Malawi nde ma contractor
ma contract amene wawa tingopempha kuti unduna wa zamalo kuti ma contract amenewa I think awunikireso bwinobwino. Zimene tipeti ngapemphe kwambiri Malawi kuti ma contract amene awunikire bwinobwino kuti nazonso nzika zitha kukhala mwamtendere. Chimene ngapekere mponi mu nyumba ino ndi chimenecho. Zumo kwambiri. Pampusana pale. Zikomo kwambiri. Amalawi ali ndi mafunso ochuluka kwambiri kamba ka ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa. Ndiye Amalawi ali ndi chikhulupiriro choona kuti boma limene alisankhali lichita kafukufuku oyenerera mpaka na chilungamo chitabwera poyera. Chifukwa choona kuti Amalawi chiyembekezero chawo chili pa boma limene lili kuti libweretsa china chilichonse poyera. Zikomo kwambiri. China chimene ngonjezereko zomwe zijanena kale director athu kuti Amalawi anavotera chipsera mtima. Chipsera mtima chimene Amalawi anavotera nkhani ndi ya chakudya. Malawi chimene amakhulupirira kwambiri ndi nsima. Ndetu kupempha boma limene lalowali kuti chonde panopa season yolima ikuyandikira. Akuyenera kuti fertilizer athamangitse fanziko muno ndalama zilimo. Amalawi afunika apeze zipangizo zochipa mtengo pa nkhani ya fertilizer, chakudya. Chimene Amalawi ambiri chimene anavotera APM kudziko kumowanyadira president amangoti adadi. Anadziwa kuti nditate wa fuko. Fodeka kumbuka mbuyo mu chakudya mboma lawo sili masowa. Panonso Amalawi ali ndi chikhulupiriro chonena kuti chakudya mboma limene lilango lowali. Limene likukalumbitsidwa lowelukali chakudya chikhala chikupezeka pena paliponse. Panonso ndizosangalatsa kwambiri kuti chimanga misika ina zambotsika china chochoka pa 85 ena ama 75 panopa chili mthamangira ma 50,000 ende tikupempha ndithu kwa adadi kuti chimanga Amalawi ambiri akumudzi afikiridwe ndithu. Fertilizer asotsika mtengo fwa olokovulera vuta komano fertilizer ngati akupezeka nthawi yabwino fertilizer yonso ochipa tikupempha kuti njala mdziko muno singakhalemo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri takulandirane adadi a president a dziko lino ndipo mwabwera koma mugwire ntchito mokomera Amalawi akukondani kwambiri tu dziko lino mwavoteredwa zoti sisadaoneke ndipo muyesetseso inu yomwe akonda Amalawi pali mavuto a sugar amene azanu ajatuluka dziko lino chifukwaso cha mavuto a sugar sana zilenge bwino. Adadi tikukupemphani kuti muyesetse mwathandiza Amalawi mashopu mu muzikhala sugar yonso atsike mitengo kuti ana athu azikhala ana mphamvu popita ku skulu azikhala muthupi mwa muzikhala zakudya zoyenerera monga kuti iwo azikhala ana zelu mene ana anthu ena akamakhalira. Zikomo kwambiri ife tikuthokoza kuti mwatipeza dziko lathu lino takulandirani mukhale omasuka ife ndi osangalala kwambiri adadi. Zikomo kwambiri ndili pa chisangalalo. Zikomo zipangweneka kuti alande microphone abitiwa ali pa sangalalo kwambiri ali pa chisangalalo kopyede atakwauza kuti mwatenda ku dziko lathu lino sana choke po adali muno ende mavuto amene Amalawi akumana nawo anali muno awaona ende msonkhano uno ndi watula nkhani koma amene amayankhula pa nkhani ya chakudya nyanyiwe soko ninakumbukira kuti mu ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika anali ndi chiganizo chimene amakonda kuyankhula ndikupira kuti akakayang'ana muzolembalemba zawo kapena zoyankhula inuso amene mumasunga ndi kusindikiza nkhani mukaone amakonda kunena kuti palibe atafe ndi njala. Ndiye mziko muno munthawi yapitayi anthu amafa ndi njala anthu amadya chiteze. Ndiye ziti ndinu kuti mukalumbira lachi pa sabata pano tione kuti kodi zitachitike ndi zotani. Msonkhano uno ndi watula nkhani ndikuziwa kuti muli mafunso ambiri ndimafuna ndisegule bwaloli kuti mufunse mafunso anu. Ndiye mene timachitira muja tikakutchulani inunso muzitchula zina lanu mozinyadira mufunsa funso lanu tiyankha mukaona kuti sinayankhe funsolo musachite mantha musachite manyazi osanyanyala zize pano zatonse tibwerezaso kuyankha kuona
Yes. Chabwino. Anamiwa ndi akuluakulu nonse muli kutsogoloko ine dzina langa ndi Imon Piringu. Mafunso anga mwina tikhala limodzi ongokhala kuti nawo azitukira pompo.